W tym kartonie znajduje się najnowszy zestaw Hot Wheels Premium Car Culture, a konkretnie jest to set o nazwie Circuit Legends. No i w dzisiejszym odcinku całego go wam pokażę. Wszystkie modele sobie otworzymy, przerobimy je na luzaki, popatrzymy na nie z bliska, a gwarantuję wam, że naprawdę będzie co oglądać, bo moim zdaniem jest to jeden z najmocniejszych zestawów Hot Wheels Premium w tym roku. Więc koniecznie oglądajcie do końca, a my lecimy z unboxingiem. No i mamy tutaj karton o numerze FPY976K. W takim kartonie znajdują się dwa pełne sety, no i w zestawach z serii Car Culture zazwyczaj jest możliwość trafienia Chase'a. Tak samo jest w tym przypadku, Chase'em byłoby Ferrari 499P, no ale niestety w Europie trafienie Chase'a graniczy z cudem. Z tego co widziałem, ziomki w Stanach normalnie trafiają je w sklepach, no ale na Europę musiały zjechać jakieś kartony, które po prostu zostały oskalpowane jeszcze w fabryce w Malezji, więc trafienie Chase'a niestety, ale graniczy praktycznie że z cudem. No i z tego też powodu na mój sklep krajon.pl nie wlecą te zestawy z możliwością kupienia na kartony. Chcę być po prostu uczciwy wobec was. Wydaje mi się, że w Europie w ogóle żadne kartony nie będą miały chase'ów. Oczywiście jest to tylko moje domniemanie, no ale z tego co do nas przyjechało, póki co nie trafił się ani jeden chase, więc na ten moment na krajon.pl kupicie ten zestaw tylko i wyłącznie na sety oraz na sztuki, nie będzie pełnych kartonów. No a jeśli interesują was tylko wybrane sztuki z tego setu, nie potrzebujecie całego zestawu, no to chcę wam powiedzieć, że na naszym Discordzie możecie znaleźć kod na minus 15% właśnie na pojedyncze sztuki. Link do Discorda oczywiście jest w opisie. No i z informacji to by było na tyle. Możemy przejść sobie do tego zestawu, który moim zdaniem naprawdę jest świetny. Z numerem 1 na 5 mamy tutaj Forda Mustanga RTR Spec 5 FD z 2024 roku. No i jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w 2024 roku James Dean takim właśnie Mustangiem wygrał Formułę Drift. Jeśli chodzi o tego konkretnego Hot Wheelsa, to jest to totalnie nowy odlew. Pojawia się on pierwszy raz w Hot Wheelsie. Karty w tym zestawie wyglądają naprawdę fajnie. Po środku mamy furę, nad nią bardzo ładną czcionką zrobiony napis Circuit Legends. Cała karta wygląda naprawdę fajnie, ale tak jak powiedziałem w dzisiejszym odcinku, wszystkie modele sobie otworzymy i zobaczymy z bliska. Że ja tego Mustanga wyciągam, no i sobie na niego popatrzymy. Oczywiście jak na premkę przystało, mamy metalowy spód, kółka są gumowe, no i co ciekawe, bardzo rzadko widuję to kółko w modelach premium. Tak naprawdę w sumie z takim dyskiem widzę je pierwszy raz, no i jest to raczej rzadkość w premkach, ale wygląda fajnie. No i warto powiedzieć, że właśnie na takim kole jeździł ten Mustang w Formule Drift, więc jak najbardziej ono tutaj pasuje. No Mustang jest wzorowany po prostu na prawdziwym aucie. Jeśli chodzi o okleinę, bardzo ładna, dużo tutaj mamy grafik, sponsorów i tak dalej. Model od góry wygląda równie fajnie, jest tutaj naprawdę sporo tych grafik. Model tak naprawdę jest obklejony z każdej strony, wszędzie mamy detale, z tyłu są światła, logówki, tutaj z prawej i lewej strony mamy mega dużo sponsorów, nawet wymienieni są na szybach, maska zamalowana tak samo, z przodu mamy światła, pod grillem jeszcze jakieś logo, tutaj jeszcze fajnie limonkowo, tutaj ten z przodu splitter jest zrobiony w taką limonkę, dobrze to się prezentuje. Aha, no i na odlewie są lusterka, często na to zwracam uwagę, także zobaczcie, mamy tutaj lusterka. Jeszcze fajna jest taka blenda przeciwsłoneczna tutaj na tej szybie. No i tak się prezentuje ten Mustang. Moim zdaniem odlew naprawdę udany. Mimo że nie jestem jakimś mega fanem Mustangów, no to ten model po prostu mi się podoba. Model numer 2 na 5 w tym secie to Ferrari 499P. Jest to po prostu legendarny powrót Ferrari do Hot Wheels. Jest to pierwsza premka, którą otrzymaliśmy w tym roku. Czy w następnym roku dostaniemy jeszcze jakieś Ferrari od Hot Wheels? Tego nie wiemy, no ale trzymam kciuki, że coś jeszcze tam się pojawi. Jeśli chodzi o Ferrari, gdzieś słyszałem plotkę, że podobno jest to najdroższy model w historii w ogóle całej serii premium. Po prostu ma on najwięcej detali, najwięcej wszystkich naklejek i tak dalej. Czy to prawda? Nie wiem, ale gdzieś taką plotę słyszałem. Really went to town on detailing this one. It does seem like, didn't he say, I think he said this is one of the more expensive premiums they've ever done, because it does look like, yeah, it does look like this spoiler might be part of a whole separate piece. Metal chassis, but this is a metal spoiler too, but it's clean. Look how well done that spoiler is. We're in the Ron Wong era, are we not? I mean, look at the details on this. It's incredible. Zaraz się przekonamy, czy na pewno tak dobrze wygląda. Pierwszy raz to otwieram, spojrzymy sobie na to z bliska razem. Ok,
wyciągamy Ferrarkę. Kurczę, no wygląda już świetnie. Zobaczmy ją sobie z bliska. No i tych zadruków od boku tutaj trzeba przyznać, że naprawdę jest dużo. Czy jest ich więcej niż na Mustangu? Ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że jest to całkiem porównywalne. I co ciekawe, myślałem, że spoiler będzie plastikowy, ale jest to metal z tego, co ja tu czuję. Tak, wydaje mi się, że jest metalowy. Spód jest metalowy, więc model jest wykonany fajnie. Super, że mamy tutaj wcięcia na te koła, tak jak w prawdziwym bolidzie. No i co warto powiedzieć, Ferrari 499P będzie to w przyszłości na pewno legendarne auto. W sumie już jest legendarne auto, bo 3 razy z rzędu, 3 lata z rzędu wygrało wyścig Le Mans. Także fura na pewno przejdzie do historii. Fajnie posiadać taki model sobie jako premkę w kolekcji. A dla wszystkich, którzy tak po prostu lubią Ferrari i tak dalej, nie jarają się wyścigami, to następne wydanie Hot Wheelsów z serii Car Culture będzie zawierało w sobie czerwone LaFerrari i wydaje mi się, że LaFerrari będzie miało jeszcze większy popyt niż to Ferrari 499P. No ale jeśli chodzi o ten model, to muszę przyznać, że naprawdę mi się podoba, wykonany jest świetnie i cieszę się, że mogę go dołożyć do mojej kolekcji. Numer 3 na 5 w tym zestawie to Porsche 917 KH. Karta ponownie wygląda fantastycznie, no ale my ten model sobie otwórzmy. O proszę, jak śmiesznie się otworzyło. W ogóle pierwszy dotyk to jest taki, że model wydaje się być dosyć lekki. Nie wiem czemu jest aż tak lekki. No to Ferrari 499P w prawdziwym życiu jest zdecydowanie cięższe. Będę musiał kiedyś sobie przynieść tutaj wagę i będziemy ważyć chyba te Hot Wheelsy. Mimo tego, że wykonany jest z metalu, ma metalowy spód, no ale po prostu jest chyba trochę mniejsze i może środek ma bardziej plastikowy? Może więcej plastiku mamy tutaj w środku w porównaniu do 499P. No ale zobaczcie, w prosiaku na wierzchu mamy tutaj silnik. Z tego co ja się orientuję, to Porsche 917 też kiedyś wygrała Le Mans, więc jest to na pewno legendarny samochód. Wygląda bardzo fajnie. Model wykonany jest w porządeczku dla mnie. No co tu dużo gadać. Fajne logo Porsche. Tutaj logówka, numer startowy jakiś, numer 23. Mamy go tutaj z przodu, na boku, na tym boku. Fajnie zrobione mamy logo Porsche. Światła, co ciekawe, wykonane są z plastiku. No takie plastikowe światła zawsze wyglądają fajnie. Kółeczka Real Riders, takie 5-ramienne. Pamiętajcie, że z wszystkich Real Riders w Hot Wheelsach można zdjąć sobie normalnie opony jak coś. Jeszcze rzut oka na tył modelu, mamy tutaj trochę wymalowane światła, no niestety wydech nie jest wymalowany, ale mimo to mi się podoba. Aczkolwiek chyba najmniej mi się podoba z całego setu, mimo że jest to Porsche. No i kolejna sztuka, czyli Pandem Subaru BRZ, po prostu BRZ-ka w bodykicie Pandem. Rzućmy sobie okiem od razu na nią z bliska. No i na pierwszy rzut oka mi bardzo się podoba, ale to głównie dlatego, że w prawdziwym życiu jestem fanem po prostu Subaru BRZ, Toyoty GT86. Po prostu linia tych aut mega mi się podoba. W bodykicie Pandem wygląda jeszcze o wiele lepiej, jest po prostu masywniej. No ten samochód moim zdaniem jest przepiękny. Na minus tego modelu jest to, że zobaczcie, model jest w białym lakierze, ale to jest biały lakier perłowy. No a spoiler mamy taki zwykły biały i widać, że te lakiery, budy i lakier spoileru różni się i to diametralnie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na kamerze, ale są to po prostu dwa inne odcienie białego, plus body jest jeszcze zrobione w perłę. Mam nadzieję, że tą perłę widać tutaj na kamerze, bo jest ona w prawdziwym życiu zauważalna dosyć mocno. Ale wracając do BRZ-y, z przodu mamy światła, obok znaczka Subaru mamy tutaj jakiś wlot, prawdopodobnie do turbo, także bardzo fajny akcencik. Mamy chłodnicę z logiem Greedy, na boku mamy logówki Pandem, od tyłu ten model też wygląda fajnie. Jedyne czego nam tutaj brakuje, no to brakuje rejestracji. No i jest to w ogóle druga BRZ-ka w mojej kolekcji. Poprzednia też ma tutaj plastikowy spoiler, tak jak i ta. To są dokładnie te same odlewy. Ale jeśli chodzi o detale, to zobaczcie, w niebieskiej nie mamy tutaj nic na chłodnicy. Od boku mamy pusto, ale za to niebieska ma rejestrację. No i tu już pytanie do Was. Napiszcie w komentarzu, czy wolicie jak model jednak ma rejestrację z tyłu, czy wolicie jak jednak jest tutaj więcej oklein po prostu, wiecie, gdzieś na chłodnicy, na boku. Ja chyba jednak wolę po prostu jak jest rejka. Aczkolwiek z drugiej strony, jeśli ktoś bawi się w customy, to wiele łatwiej jest dorobić rejestrację do takiego modelu niż ponaklejać sobie kalki do takiego. No i pora na numer 5 na 5, czyli Porsche 911 GT3R generacji 992. Moim zdaniem zdecydowanie najlepszy model w całym secie. No i w moim osobistym rankingu wydaje mi się, że nawet postawiłbym to Porsche wyżej niż Ferrari 499P. Jednak chyba jestem większym fanem Porsche niż Ferrari. No i od razu warto dodać, że mamy tutaj malowanie Galfa, więc dla wszystkich, co zbierają sobie auta z malowaniem Galfa, obowiązkowa pozycja.
No i jest to w ogóle trzecie wydanie tego modelu od Hot Wheels. Wcześniej mieliśmy Rex i Roxy, czyli prosiaczki z serii Race Day. Niestety tamtego setu nie otwierałem na wizji, ale tutaj w końcu mam okazję otworzyć sobie tego prosiaka. No i muszę przyznać, że wygląda fenomenalnie. Śliczny kolor, taki jasno-niebieski, logówka Gulfa na boku. Mamy tutaj jeszcze taką okleinę w stylu karbonu. Zobaczcie, na masce i na dachu mamy taki jakby karbon. Śliczny pomarańczowy pasek przez środek modelu. Dla niektórych na pewno na minus plastikowy spoiler. Mi jakoś mega to nie przeszkadza. Na plus oczywiście lusterka mamy w tym modelu. Kurczę, no muszę przyznać, że wygląda po prostu petarda. No metalowy spód, jak to zawsze w premkach, kółeczka Real Riders. Od przodu mamy logo Porsche, no i światła ponownie plastikowe, więc wyglądają one bardzo dobrze. No jest to jeden aktualnie chyba z moich ulubionych Hot Wheelsów po prostu. Rejestracji tutaj nie potrzebujemy. No zresztą w sumie, jak tak teraz sobie myślę, to tak naprawdę po co rejestracja w tym pandemie? Przecież to też jest fura stricte zrobiona pod drift. Myślę, że ona teoretycznie na tor by jechała na lawecie, więc prawdopodobnie takiej rejestracji ten model nie potrzebuje. No więc tak idąc tym tokiem rozumowania, wszystko jednak tutaj się zgadza. Rejka niepotrzebna. No ale wracając do prosiaka, jest naprawdę genialny. No i jeśli ja miałbym ułożyć jakiś ranking od 1 do 5 tych modeli, to zdecydowanie dla mnie na pierwsze miejsce prosiaczek, drugie miejsce to byłoby Ferrari 499P, trzecie miejsce BRZ, czwarte Mustang, no i niestety na piąte Porsche 917. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, które auto z tego setu podoba wam się najbardziej. No jeśli chcecie wesprzeć kanał, to pamiętajcie, że zestawy Circuit Legends kupicie na krajen.pl.